Batosai membuka keunggulan lewat Aliken dengan nomor punggung 27. Batosai 1, HVK Putra FC 0. Batosai kembali membuka keunggulan lewat Yuda dengan nomor punggung 10. Batosai 2, HVK Putra 0. Tendangan sama-sama abis. Batosai kembali menambah keunggulan lewat Ando dengan nomor punggung 13. Batosai 3, HVK Putra FC 0. Prediksi meleset. Kita mulai, kita prediksi tiga. HVK Putra memperkecil ketinggalan lewat Ito dengan nomor punggung 8. Batosai 3, HVK Putra 1. Ya, naik. Kalo dong menang, kalo dong menang dong peringkat 1. Tadi menang, dong peringkat 1. Kalo dong menang langsung dong juara grup. Hah? Ya, langsung pake ini. Tadi juga kata dong ini juara grup. Juara grup. Cari gol. Kalau kan objek gol 9. Tiga, tiga. Satu bola, Ica. Tiga, tiga. Kemarin apa yang main dia tanam bola pagar. Dia pelaut. Captain. HBK Putra kembali menambah gol lewat Ito dengan nomor punggung 8, Battousai 3, HBK Putra 2. Berarti dong draw dua kali. Draw dua kali, kalah satu kali. Kalah dua kali tuh. Draw dua kali, kalah satu kali, menang satu kali. Dong belum pernah menang. Cuma sekali pertandingan. Sekali pertandingan saja. Iya tuh, draw dua kali, kalah satu kali, menang satu kali. Dong dua kali menang. Bagus ya. Baru empat kali, dong baru dua, dong baru tiga kali pertandingan terakhir, empat kali. Batosai kembali menambah keunggulan lewat Ajit dengan nomor punggung 7. Batosai 4, HVK Putra 2. Beta ada bilang kan. Batosai kembali menambah keunggulan lewat Ajit dengan nomor punggung 7, Batosai 5, HVK 2. Demikian babak pertama berakhir dengan skor 5-2 untuk keunggulan Batosai atas HVK Putra FC. Pulang mandi to, yang belum mandi bikin jus, nanti beta pulang cerek. Iya, maksudnya dulu minum itu. Nah, kalau mau minum kopi dulu, lari kalau satu kali juga. Beta seng minum. Sedikit minum, beta minum. Jus, ah. Iya, langsung dong minta, dong minta. Aus dudu, Sipal. Aus dudu, Sipal. Mampus. Makanya nonton bater. Batosai kembali menambah keunggulan lewat Yuda dengan nomor punggung 10. 6-2, 6-2. Gol, gol. Atuh, atuh. Beta kalah 1000 li. Atuh. Aduh. Aduh. Kemarin di bola dong ada bukan. Bola itu. Ih. Ya, bawah. Naido FC. Apa? Naido FC, FC. Oh, baru sih bagus sistem top skor ya? Iya, di sini. Apa sekarang udah juga? 16. Ini yang apa, yang apa? Apa? Bicara kayak orang jam. Ini saja, ana belum. Kalau kamu pun, kalau cuma di rumah ya. Orang usia dikasih kayak keempat terus. Halo. Yang mana? Boleh jua. Katong bale jua, belum. Batusai kembali menambah keunggulan lewat Ajit dengan nomor punggung 7, Batusai 7, HPK Putra FC 2. HPK Putra FC menambah keunggulan lewat Pinky dengan nomor punggung 10, Batusai 7, HPK Putra FC 3. HPK memperkecil ketinggalan lewat Ito dengan nomor punggung 8, HPK 4, Batusai 7. Tiga, tiga lagi. Ayo, bisa. Batusai kembali menambah keunggulan lewat Ajit dengan nomor punggung 7, Batusai 8, HPK Putra FC 4. HPK memperkecil ketinggalan lewat Pinky dengan nomor punggung 10, Batusai 8, HPK 5. Batusai berhasil mengamankan 3 poin lewat keunggulan 8 atas HPK Putra FC. Atas Putra F. Aja.